What
Imali likaHebrews 11 zulufu xa kubalwa abantu nokholo kuqalwa uAbhu. Singabe sithethe ixesha intoba uthemanda thezi uqalwe uAbhu xa kuthethwa ngokholo, kwabalwa uEnoki, kwabalwa uAbraham, kwabalwa Moses. Immediately after Moses asegqibile kwabalwa uYehova uNehemiah. Singajonga kwesikweli kuthiwa ngeyabayele kuthe ngokholo uRahabe nelifundi kabalwa abantu kubalwa nalentombazana. Make sisonke ukholo sibheke ecaleni kwenziwa siyaba wethetha ngoRahabe nokholo uthetha ngani? Kukho izinto zine emasibhale ngokholo but enye igqithisa nje. Niyayazi uba ukholo ukuze lube khona funeka lube kungqondo kuqala. Kukho abantu abathi hayi ukholo amsebenzi ngokholo usebenza ngantoni? Kuthiwa ngabakuthuma ngalezini ubithina ndawo ethetha ngokholo. Ukholo lwakheka ngokubakho kobungqina. Amen. Faith is established in the presence of evidence. God does not allow us to believe in Him without having given us sufficient evidence upon which to base our faith. Akafuna ukuthi kuba ukholwe ungenako ibonleyo, ungenako yasivula imali. Kuyinto so faith is established in the presence of evidence. But jonga kwindawo yesibili. Xa bengokuseluzibele ukholo, because i-evidence uhambi uphakame kodwa batelela ukholo. Xa sekufuneka lusebenze lelukwazi ukuba xa lusebenza alucingi kakhulu. Once it is established in the presence of evidence, but when it acts in the absence of evidence. Yes. So they use for evidence. But Jonah, yes, that believed. But the absence of evidence is not evidence of absence. Okay. Okay. So what is Mungina? We know Yabatiko, Uti, Ayiko. Remember, who went from 2000 men, Uti Kuba was at the back of the Vatican and Abbey, a valley and cultural to the Chipama Pitango. Think about who colonies in the university, who were a pope, who were called Banana, who were men, Adi, I hope that if you ever go, who need to Munyan Simutamon. No. Actually, God, Upana, Ha,
in matters of royalty, singularity depicts plurality. Izinto zasemkhosini. Xa kuthethwa ngekwele, kuthethwa into exaphazela izinto ezigalana ezininzi. Nilenze xa uthi uyiking, akakuba iking yedwa, oyazi uba ngaxa iking une-subject. Xa kuba yinkosi, ithetha ufuna abantu abatheni, abaphetheyo, so ungakuzayela into yakhe ichaphazela nabanye. Xa kuba yinkosi uyesu. So if inkosi le iphila ngona phakathi nabantu abalawayo bazawuphila ngantoni ngona phakathi, because uthatha iyeza yena angazinika abantu bakhe. So it is. So uRahabi walandela exactly ngolo hlobo simchaza ngalo. But imamele kwenzeka ntoni? Uzalwa phaa kulaa ndawo kuthiwa iJeriko. And uRahabi, bendimazi uba uRahabi njengoba ngengumJuda nje, umyeni wakhe uzalwa ngulo ngengumJuda. Niyamazi uba umyeni kaRahabi lo nithi nguBoazi uzalwa ngumntu ekuthiwa nguRuth. Umyeni kaRuth noBoazi, lo wayetshate noBoazi, uBoazi uzalwa nguRahabi. That's interesting. Why would you do that? Urahabi wayetshate noSalmoni. What happened? Kuba engengomJudazi wazala iJuda elinguBoazi. UBoazi watshata uRuthe. OngengomJuda onguMowabi. So sesiyazi uba utheni uBoazi kwabani ukuthi batshate umuntu ongengomJuda? Angeyiyo. It's because umamakhe yayingengomJuda. uRahabi. uRahabi nababalayo Tamara nabalandelayo ababaliweyo phakathi kwamadoda abili-1. Ngikuphilithi umnombo wamadoda azokuzala uYesu ubalwa abamama. Phakathi kwabo kukho noRahabi. But nansi isizwe kaRahabi. Ucinge ngaleya yoMasi, ucinge leyakho. Wayezalwa ngabantu abadala ngoJudaha. Bakuthika igama elikuleyo ethetha oyena kuhle. Umntana ngokomzi alifiki kweli yaLahabi, because bona lalisethi oyena kuhle. Because akakho umzali othi xa ezala umntana kwabasezingqondweni abazalane amthika igama elirongo. Ngoba umzali une-expectation yena umntana nawe umuhle. Izi website amjonge abone impawu ezalathi ke ngathi ngoyena umuhle. Bamthiyela gama wakhula ebona uboyena wawela ebona wantshula wakhula wale seqala ufikisa. Yo ngomane unyamalala yakhula lelo uvulele ifestile abone sekhaya. Yaqina into wabikwa abehlale uba lo mntana ithi akwabadala lalibi igama labazali bakhe, lalibi igama losista bakhe, because sidibana naye sekukho into esegama ekalwe gama lakhe uoyena omhle. Kukho into ethi ngoyena omhle iyeyinkazi. Wavele into ethi uRahab the prostitutes makhosha thengisa ngomzimba. Yasiriyazi waziwa ikhaya lakhe. Abantu mabayazi baxa bemosha bedilonga kwitini umoshela namalungu aloo tini. Iyavela uba uthi kule ndawo kuyo xa kunikwa izinto uvele uthi hayi na andiyikhi le
abafana base-7 days. Oh, intombi zaseSabatha. Like into ethile. Thumthana ngomama baseSabatha. Anompelwana. Siqalwa ngamafutha esasingekho. Because asikhathali. Awukho ucingo uyichaphazela nabanye abantu into. Next time, cinga. Ubeke igama lesithengeni. Ubekela kokwenu esithengeni yilabazali bakho. Ukungahambi umahosha. Yakina wade wakhalalwa umkwabo. Akafundo akaziwa nasizitsha. Zikhombole kokuthu bazabana akabasabuya wawuhlala nomanye wamahosha. iBhayibheli lithi wayehlala eziflethini. Seluyifunda chapter 2 chapter 6 incwadi kaYoshua. Urathi wayehlala eziflethini ezisegugeni. Baphakathi nje wahlala saziwa thengisa ngomzimba jonga omahosha banobomi bohosha. Yabona intoza babenza njengoba nemali nje kunewe sifana nemapeko.
uThixo uthi xa ethethayo uthi wathi uthi xa ethethayo uthi le minyaka ifoni imali yakho khange imalanga nonyawo lakho khange uthembe uba ngoba kumeyiku abantwana ababenatheli bathi ezazisambane zibulela bade bana for 53 saba chipesana nyawo zazo zazo isuka babezibulela kanti njengoba bekhula nazo ziyavulela bathi abantu ayilonyanga ukhona lapho nje lokuqhu utheni ukwazi ikhono nginomuntu lesiso snacks kodwa ukulela siyakhulisiso singaphezulu utheni ukwazi ikhono le ngoba cela kumntana uzuka ikhono uthi ukwazi stretcha ezimasi ungabikho njani akana stretch imali akho ikhono yo icithe ixesha anjalo washo uthi Sasa straight kunjanje kwela khala lakhe wathi themba mkhazi kumalazi kazi sakhe manje yathi zeza kuye watoba lapha sikhona so why so itola wasubana kazi tena ngangala Joga
prophet ashumayele angekhono ayinona angekhono ukuba wena ungakushunyayezwa umuntu osesenani lochayisisa ndakuhamba inkonzo wena atsho uwe phakathi eteksini umuntu omasibaleki mina eyiphethe ibomvu ibhotini athi kuwe manas ukhonele ngalekuba ngiphethe lento mani kade sicini lathina unokulapha ngicela sikwazi ukuthi wenkonzo nokuthi mena because ngiyakwiseyile setana uthixo ukuqalela ngempila ashumayela profete uzama ukuqala hayi we can't dictate to God uba makasebenzise ntoni ushumayela kuthi sebenzini liqala emazina safuna usemonzweni atsho phakathi kwabantu anamahlongo isekweleha ngithatha sengcoleka sale sagxothwa nogxothwa hayi umgangatho ongani into basithi ubale nje basithi uthixo wathumela abanye ebathelo badala sabadukuka basebizwa kwaziwa kodwa sicela ngona asifunde kuzo ngathi balethele kulathini baxela nasimanasamalabaza ukuthi I can imagine balesebenzisa silathi igama lathi kungelinyange inkonzo yethu uthixo wasebenza into yakhe ngaba abantu ngibona la intombazane ifuna kakhulu njonga uthi ngifuna bona ayimani ba kalusuka ba ngiyokubonisa yiphambi kwabantu bangamasabata abanehle yithi-ke kuko umsabata kube kungabuthi hayibo ungathi upositive wena hayi inkonzo yakana umdala mama uyayazi izamdala wafuna siye kumama wajonga uthi kufuna sibe lapha nakufuna nto ayizibelayo funa sibe lapha akababelwana sibe lapha naso yasiye wafika uthi ulaha wababafu abakasho loba sizisifayo sizovuyela apha abahlasi abaphansi wanayo mina ngingamajuda niyayazi sivile into ukuthi ixowe ngomise uba ngakhona sivile into banoyise oki nosihola omkana bazwana sivile uba kwenzeke uyeyinobhinosi and sivile uba nezi and apha oyimuntu wonke siyoyika komuntu ofuna uvela kwasebhongeni soyika ukuza kwenu bayifumane rekodi bengelaqandisa usebenza bazokhangela uba lilizwe linjani aba bantu bareke kangakanani fomu bacelelwa ngorahab barispekta abantu abangengobantu benkonzo uthakona njani bamamela bakhona yo in fact, waqala wavakalisa imphandle kanye university umi-X5 zimnyama uhlike i-Hawks ne-SID wathi abantu wabafaka ngapha kwelesini ngenzobholokwane wabafaka waya phayibhethi kwalwa sithunywa ngupresident apha nansi i-wireless yosearch bapha abantu babili bangamasirayeli bangene apha abantu bazixhola wathi uRahabi hayi lelo bantu ngamasirayeli andibazi but yes bebefikile abantu
iplastiki ezimdaka. Sengigomba ukuhleli nje ukuhleli phansi yonke imidlalo wathanda noThixo wasebenziswa nguThixo usebenza ngoNkathixo eGethi. Yele thuna basumelane kulahambi wayesethembeni uqoka kokuqala wamapha wanesibili lamnana wabehlela wachoko lapho wabale wayengumashika wathi bese wathi hapa njengoba nje tunasulika sote abanye abantu xa beplacea ndawo bayithatha beloba kwanza bafika aba bafika ngamapolisa waze wayiqonda xa ixelele basifikaze basifika kwakhona izibaya ayidawula ngakozithethe wayibhayibhile school but uthi ngokuqala yawuyiconfident into yoba these are his uthi apha people one cela nihlala cela nizame ukuphaka nizawuhlala efestini cela njengoba nizawuhlala efestini sendicela cela nizisindise xa nisisa nichithelise manje engozi ucinga wayeqiniseka ukuba yes uthi cela nizisindise uthi ngokwakho lemali lemali uthi cela nisindise notata Moses wacho wena ndokufa xa ibona uvaleka kuMoses wathi Jehova sindike xa kuba nangoma nokuphela wamemeza uMoses phakathi kwabo sithi Yehova yindikwa akayeke akathi nazana kambe yadda lo bazana cela sindiswa abantu basekhaya bakude baphethe iBristo bonwabile bathi idina zabo bayamcapukela ulahabi wabaqili asingena amagama bantu sibazi balicela notata andazi bawokunceda bani athi okay siyafuna sizasindisa wena utata nomama Sim.
yemfundo lebomvu lithi tivana. Tiva. Uyakutiva. Nje uthetha intamo eyikhona. But noma osetshenziswe landawo esendlini. Akutiva. Uthetha intamo ebomvu yethemba. Kandang ebomvu ebonisa ukunano mamelani into yakubula kuvela kukaMoses ezawuya phambi kokubona phakathi indlela uThixo wabasitha ngayo ukubamakisha apha phezu kwezindlu wabamakisha ngalona ngegazi linjani yakubuthamala laa ngubo wayisebenzisana kwathiwa ifakelwe umsondo onjani ngelijongelelo emuva uthi uThixo ethetha ngombala obomvu olathito abathetha ngezwi kaJuda kwincwadi eNgenesis 49 wachaza into okomelela ilizwe lakhe owentontoni umkhiwane wachaza kwathiwa omeha abomvu njengowayo Juda kaJuda unkonzo obomvu kwathiwa uzibona nansi ke kwathiwa ke yabona ke lizile lapha uyawahamba wena ubone ukuthi thina nansi into abantu abazawusinda ngabantu abazabe belapha ngaphakathi kwemvula jongani izinto zanamsebenzi wakhe ngokuthethwa lokuzwa ispray neoil ezifaya nyamana yezinto zokungendawo zomsebenzi ongenguwe uthethwa ilizwi likaThixo ngcwele lisindisa What's into nje masivale ngayo lapha. Wonke umuntu ongaphakathi endlini uzawusila. Uncede ongene yamangani. Lezile nene. Ongene yamangani apho uba uke waphuma asivana njana endlini lesisifundo. Ukuba kodwa ngahamba baphumana baze kwakubalekisana sizawuzeka utyala ngenxa yesisifundo uthini-ke wathi ndiyafuna bathatha insolelo wabathoba phakathi kwasesidelesha wathi iyani kwemfana baye iyani ngabaze behlale kwezakala for 3 days ndebethu imali enkuzi esukurahambi wayesumati wayelethayini okanye wayengenayo because uThixo into abantu abashimayele ebantwini bakhe ibe ngabantu abazisitele. In fact, the way it is dangerous to send a fool on a level. You go to this day. There's no clever uThixo just in that instant. Jika Anantombazana wabathoba baqashiselana wenza ntoni immediately ukubathoba akayivala ifestini iBhayibhile lithi wathatha inkonzo lebomvu wayixhoma sukulimazisa xa uyivile ephilwamdini uthetha kuwe abantu be-business management ne-project management baxelela bathi between i-initiation and inception ye-project distance ne-time ixesha kubalelane it might flounder and fall ngaye unyile lecingiliwe umgama xa ufundile cingawenza rethatha uThixo vele wenza yathanda lantombazana yayikopha phaa yawugqiba yakhulula ezi zibili yanxiba ezi-fresh nesidingana ngakuya kwento yehla ngendlela kasenani wayesiyana kuba kayikoba bazakopha izitha
Baba
Mama,